Skógrækt er ekkert frábrugðin öðrum landbúnaði. Því meira sem þú sinnir skóginum, því betri og verð meiri afurðir færðu út úr honum sem að skila sér í betri tekjum fyrir komandi kynslóðir. Hér á þessari jörð á Droplaugarstöðum erum við í timburskógrækt. Og tilgangurinn með skógrækt hér er að reyna að framleiða eins mikið timbur til flettingar eins og mögulegt er. Og einn liður í því er að hirða trén. Og það gerum við með því að stunda tvítopaklippingar og greinahreinsa eða uppvista. Og það gerum við á öllum árstímum nema á haustin. Og akkurat núna er haust. Og ég byrja nokkuð snemma, bara þegar að tré er orðin meter, tveir metra, þá byrja ég að klippa. Og hérna höfum við gott dæmi, hérna er tré með tvístofna, sem að, og ég tek það og ég tek alla tvítoppa líka og reyna að koma trjánum þannig fyrir að þau geti vaxið í 5 eða 10 ára á þess að ég þurf að líta á þau aftur. Þegar að þessar plöntur voru gróðursettar hérna, þá var hérna grjótharður melur. Við erum búin að bera sinu í þetta eða gamalt hey og bera áburð á þetta og núna er þetta land aðeins að koma til og komið smá gróðurþekja sem að heldur rakanum aðeins betur í. Þetta var rosalega þurrt land hérna. Hérna erum við að koma í skóg sem er svona 10-11 ára gamall og hérna var gróðursett í grjótharðan mel, algjörlega gróðurlaust land og ég sá því lúpínu um leið og ég gróðursetti. Nú erum við komin í aðeins stærri skóg og þegar að skógurinn er komin í þessa hæð, 2-3-4 metrar, þá fer ég yfirleitt aftur og hreinsa til dæmis eins og þetta hérna er svona gankvistur. Þetta er skemmt í trénu og þeim tek ég í burtu og svo sjáum við hérna hæra mig við mig hérna í tré með 2 toppa og hérna hef ég þurft að koma núna í vetur og taka annan toppin þannig að þetta tré yrði einstofna. Hérna sjáum við topp, hérna hefði maður þurft að taka þessar greinar hérna svo hefði maður þurft að saga hérna niður með og með tímanum hverfur sári þar sem ég tók annan stofnin og maður tekur ekki eftir því eftir kannski 20 ár þegar þetta tré verður orðið stórt. Veturinn 2004-2005 var þessi reitur hérna grisjaður, hann var þá á milli 4 og 5 metrar í hæð. Hann var grisjaður frá úr tæplega 3000 trjám niður í 1500 og gróðursett greni undir og ástæðan fyrir því var að hér á Droplaugarstöðum er gróðursett mikið lerki, er meira minna eingöngu, þannig að ég vildi dreifa aðeins áhættunni og fá meiri fjölbreytni í skóginn. Og svo þegar að skógurinn er orðinn svona 15-20 ára gamall og kannski cirka 5 metra hár, þá kem ég venjulega í þriðja skiptið og þá byrja ég að greinahreinsa. Og ég greinahreinsa ef að tréð orðið 5 metra hátt á greinahreinsa eða svona upp í 2-2,5 metri, svona skil eftir cirka helmingin af grænu krónunni. Og ég geri þetta oft í tvennu lagi, ég byrja að fara upp í 2-2,5 metri í fyrstu aðrennu og svo þegar að tréð er orðið 7-8 metrar þá bæti ég kannski einum tveimur metrum við í greinahreinsun þannig að þá er ég komið með svona cirka 4 metra af greinalausu efni. Og þá er það á að vera hágæða kvistlaust efni. Hérna eru eiginlega allir kvistirnir hornir. Það er búið að vaxa yfir alveg kvistina sem ég tók. Og héðan í frá koma bara kvistlausir áhringir. Og kvistlaus viður er miklu sterkari og miklu meiri gæði í honum heldur en kvistóttum við.